Nokbor watiyo nokboising haino she birmono Kwlaijak ajorabo kami habanogo Chubachuni bagwi buskango agoi thangke nokha kami habanogo secretary RPM GRS khorokshapano kdei Padimung TeliamuraII blok bai khobjak salka sordo korkori edisi blesni poncher habanogo thangi nokha Tala si Rwjak tabukphono jora ngibo habanok phiokjaya October 7 ka thanai sal nokbor wati kabang rima bai khungni hai nokuni tiprasrok nokhung baijagi tabuk belai birmano Kwlaijak Hari bai Chubachuni mangpi rutugai haike Chubachuni sampi rutugai kami habanogo chairman baike thanglai bari nok Baijak phiaba thangi nukha khoroksapano kri habanok Tala Rwjak khoroksapano habanogo phai sokmayako jorabo October 2 buskango amsini chairman shaka kami habanoni secretary RPM GRS jora thigino khorosasuk kami habanogo phaike Chubachuni bagi phaike brokno manya Tamni bagi orang muti ke bahasa matongone tini ama hai keceng phung jorawo orom maso phaika khai tini is sudo korkore ADC village 3 number ward boido chandra rupni parago omoroni duita nok joton Baijak wati nok bar phai miani tinta somoyo boroni tongna jaga krimiya sari boro jane bini nukaro haino o bidesini borok jajabo hai sebrok haine matong oi thoi tini oma hai ব্যবস্থা ang tini oma hai media not to boi sangjati media not to boi oma hai khai ব্যবস্থা tabo ponjare to boi kam RPM rau bai salaina ne ang ora phaimani tabok jora office time mi tong khatabok iko it sudo korkori purbo sudor korkori ADC village o jaga ko tabok mano ke phaya ko GRS phaya RPM phaya oma hai obostha nai di oma hai chini tiprasa ni jaga ni ADC village rao khai ponche rao khai oma hai ব্যবস্থা একদম হামিয়া blog ni omong khai chini TeliamuraII blog secretary ne bung tamo secretary ingkai tabok Sudi Rwjak Bhupesh Debroy ingkai RPM tongo bot joto kisu charong nai o ponche no charong nai kaham hamia joto no nainani bot tong buni respond tong buni mu ingkai Rajiv Debbarma GRS le sab GRS ingkai chini duskini tongo abang kai chini tiprasana abang kai Somendra Debbarma taimasa tongo Bisujit Roy abang kai chini kamai barit ni phaya masa panna phaya tabok jora phaya ku kuno tabuk se baji tabok khau nang pone 11 ta 11 ta se baji tongkha tabok jora kuno phaya bro